Ass-agi ɣur-neɣ d ageffur, ay atmaten. Asemmiḍ, ageffur. Igenni atan iḥcer. Ad nwali. Nwali igenni. Atan igenni, ay atmaten. Yessewḥac, ah? Ɛar yessewḥac. Voilà. D asdegdeg. Ha. D afelleq, ah. Acḥal yelha ma yekkat ugeffur. Ulac les curieux. Aql-i taddart. Lqaɛa. Mliḥ, ah. D asdegdeg, ah. Han uyaziḍ-nni-inu, ah. Coucou! Am iqewqawen. Iwi, ageffur. Yekkat ugeffur, ah, ana yekkat ugeffur, ah. Ah, toujours iqerɛan n ccrab. Ah, ula d aman-nneɣ, ay atmaten, icek-it. Aman n lɛinṣer. Ah. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen, juste kan akka pour quelques points. Ilaq ad nili akk. Ad nerfed akk iqerrayen ɣer igenni. Ur ilaq ara nehder, ad neqqaret nettwaḥqer. Axaṭer, parce que ulac wi ɣ-izemren. Ur nezmir ara ad ɣ-iḥqer wabɛaḍ. Ɣas akka, adabu amesbaṭli yeṭṭef-aɣ-d tasawent. Ara yettali, ara yettali, ara yettali. Mi yewweḍ ar tqacuct, ulac anda ara yerr nniḍen. Ad d-iɣli ɣef xenfuc, ar lqaɛa. Nekkni toujours ad neqqim tête haute, ad neqqim s nnif-nneɣ, s lḥerma-nneɣ. Ilaq ad teẓrem belli adabu amesbaṭli d netta i yekkaten amek ara yeddivizi, mačči d nekkni. Adabu amesbaṭli d netta i d araciste fell-aneɣ, d netta, c'est lui qui va appauvrir la Kabylie, d netta i ɣ-yerran ar les bottes. Wamag la Kabylie, ciṭuḥ-nni les immigrés, zik ma tecfam, i nesɛa, nefreḥ yis-sen. Ciṭuḥ-nni les informations i ɣ-ttawin nutni déjà amek ttɛicin, winna déjà nerra-t akk deg iqerray-nneɣ, nfehhem-it akk belli adabu amesbaṭli iḥerrem-aɣ deg wayen yelhan, iḥerrem-aɣ di tafat, d ayagi i d ccɣel-is si zik. D yiwet n lḥaǧa nniḍen qui est très grave. Lakul. Lakul-agi ɣ-ṭṭfen akka, mi ara waliɣ akka i tmurt taqbaylit, d iqbayliyen i yesɣaren. Alufan, alufan ay iqbayliyen, wigi yesɣaren akk, wigi yesɣaren akk justement s teqbaylit, ad ẓren belli mačči, wigi yesɣaren s teqbaylit, belli ad ẓren belli xas sɣarem s taɛrabt, wigi yesɣaren akk di lakulat, xas sɣarem s taɛrabt, ilaq toujours ad tessakayem arrac-nwen, ad sen-teqqarem, on est forcé à enseigner. Ayagi d-nnan akka, ha-t-an nekk nniɣ-awen-t-id, meɛna mačči akka i tella. Ha-tt-a l'histoire-nneɣ, ha-t umezruy-nneɣ. Xas init-as kečč d aqbayli, nutni d leqbayel. Imi tenna, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal ɣef Mellal. Ad wen-d-iniɣ la vérité ay Iqbayliyen. D tagi d la dernière cartouche de Zéro Kabyle. Ma yella nessusem-as, ma yella neqqim silencieux, donc nebɣa ayagi xeddmen akka. U netta ad d-yaf diɣ ayen nniḍen. Adabu ara yettnadi diɣen leḥwayeǧ nniḍen. Teẓram amek i xeddmen nekni s Iqbayliyen. Mi walan nessusem, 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 ad rnun. Ttprofitin, ruḥen ar wergaz, ar daxel n l'université, ar texxamt-is, rẓan-as tawwurt n texxamt-is, la police, qui n'ont aucun droit de pénétrer à l'université, ur sɛin ara le droit ad kecmen à l'université bac ad d-awin yiwen daxel l'université, c'est impossible, akk jamais teḍra i ddunit. Ruḥen kecmen ar texxamt-is, sɛewjen-as taferciṭ. Anwa d les racistes, d nutni neɣ d nekni? Wagi d ayen yeḍran sendiḍelli, l'université Mulud At Mɛemmer di Ḥesnawa. Ay atmaten ay Iqbayliyen, wigi ur d-usin ara xedmen ayen yelhan, teẓram akk. Wigi d arraw n leḥram. Wigi ur d-usin ara xedmen ayen yelhan. Akken kecmen ar wergaz, ar l'université, la cité universitaire di Tizi Uzzu, ara kecmen ar tlawin, ar teḥdayin-nneɣ. Ad kecmen ar texxamin-nsent, u ad tent-id-awin ɛeryan ahat. Wigi d arraw n leḥram, d ibaṭaren ay Iqbayliyen. Akit a ddin n Ṛebb, akit. Bon, d ageffur. Ahat ur yi-tessnem ara mliḥ. Dommage. Ah, c'est un plaisir. Ageffur-agi, ahi nceggeɛ ɣer tmurt. Akka 10 ayyam, 15 n yum, d'après Monsieur Google, ad tesɛum lehwa la kenwi i tmurt, ad tesɛum ageffur, ad d-yuɣal leḥcic, ad d-uɣalen ttjur, ad d-tuɣal la Kabylie ad d-teḍs akken tella. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.